Todo estaba listo. La boda, la gente, el futuro. Cada detalle parecía encajar como piezas de un rompecabezas que habíamos armado con paciencia. Las flores esperaban en los pasillos, las sillas alineadas aguardaban a los invitados. Y en el aire flotaba esa mezcla de nervios y alegría que acompaña a los grandes momentos. Pero dentro de mí, algo no encajaba. No era miedo pasajero ni duda ligera, era una certeza silenciosa que me golpeaba con fuerza. En el último instante entendí algo que dolió aceptar. Te quería con la intensidad de quien sueña y construye, pero no estaba listo para prometer un para siempre. El eco de esa palabra me pesaba, como si llevara consigo un compromiso que aún no podía sostener. Y ese día, frente a todos, frente al futuro que habíamos imaginado, no dijimos sí. Ese silencio fue el inicio de una larga reflexión. Durante semanas me acompañó la sensación de haber detenido el tiempo en un punto crucial. Caminaba por las calles y veía rostros desconocidos que parecían juzgarme, aunque en realidad nadie sabía lo que había pasado. El verdadero juicio estaba dentro de mí, en esa voz interna que repetía una y otra vez, ¿por qué no pudiste? Recuerdo las conversaciones previas, los planes que parecían tan sólidos. Hablábamos de viajes, de una casa llena de luz, de rutinas que se volverían nuestra certeza. Tú soñabas con recorrer ciudades, yo con tardes tranquilas en un jardín. Al principio esas diferencias eran motivo de juego, de bromas compartidas. Pero poco a poco se convirtieron en señales de que nuestras miradas no apuntaban al mismo horizonte. No fue un cambio brusco. No hubo un día exacto en el que todo se quebrara. Fue más bien una sucesión de momentos pequeños, casi invisibles, que fueron acumulándose hasta volverse imposibles de ignorar. Una palabra dicha con prisa, un silencio demasiado largo, una decisión tomada sin consultar. Eran detalles, sí, pero los detalles también construyen distancias. Recuerdo una noche en la que caminamos bajo la lluvia. No teníamos paraguas, y terminamos empapados, riendo como niños. Esa noche pensé que nada podría separarnos, que el amor era suficiente para resistir cualquier tormenta. Pero con el tiempo descubrí que hay tormentas que no se ven, que no mojan la piel, pero desgastan el alma. Intentamos luchar contra esa distancia. Nos repetíamos que era solo una etapa, que el amor bastaba, que todo volvería a ser como antes. Pero cada intento de acercarnos parecía empujarnos más lejos. Era como querer sostener agua entre las manos, cuanto más apretábamos, más se escapaba. Las conversaciones empezaron a sentirse forzadas. Las decisiones, más pesadas. El futuro, menos claro. Y un día, sin decirlo directamente, los dos lo sabíamos, no íbamos a llegar. Recuerdo ese momento. No fue dramático. No fue intenso. Fue triste. Una tristeza tranquila. Como aceptar algo que no quieres, pero que sabes que es verdad. Nos despedimos sin odio, sin culpas. Solo con esa sensación extraña de haber estado tan cerca y aún así no haberlo logrado. Durante mucho tiempo me pregunté qué falló. Revisé cada conversación, cada decisión, cada gesto. Busqué errores, señales, motivos. Pero al final comprendí que no había un fallo concreto. Simplemente, no fue suficiente para sostener un para siempre. Hoy, cuando pienso en nosotros, no siento enojo. Siento nostalgia. Una nostalgia que no me hiere, pero que me acompaña. Porque hubo un momento en el que todo parecía encajar, en el que cada pieza estaba en su lugar, en el que el futuro se veía claro. Y aunque ese futuro nunca llegó, el recuerdo de esa claridad sigue siendo valioso. Esa nostalgia me acompaña en escenas pequeñas, cuando paso frente a un café donde solíamos sentarnos, cuando escucho una canción que alguna vez fue nuestra, cuando veo parejas que hablan de planes y me recuerdan a nosotros. No es dolor lo que siento, es una especie de melancolía serena, como mirar una fotografía antigua y reconocer que ese instante fue real, aunque ya no exista. Lo curioso es que, en medio de todo, aprendí a valorar lo que tuvimos.
Porque aunque no llegó a convertirse en matrimonio, fue un amor que me enseñó a elegir, a permanecer, a descubrir que la estabilidad no siempre garantiza eternidad, pero sí deja huellas profundas. Recuerdo una mañana en la que desayunamos juntos en silencio. La mesa estaba llena de cosas, pan, café, frutas. Pero lo que más pesaba era la ausencia de palabras. No era un silencio cómodo, era un silencio que hablaba por sí mismo. Y en ese momento entendí que algo se estaba apagando, que aunque todavía nos queríamos, ya no sabíamos cómo encontrarnos en el mismo lugar. Ese silencio fue como una grieta invisible que se abría entre nosotros. No era un grito, no era un portazo, era apenas un espacio que se ensanchaba poco a poco. Y lo más doloroso era que ninguno de los dos quería reconocerlo. Preferíamos fingir que todo seguía igual, que el amor bastaba, que el futuro estaba intacto. Pero en el fondo sabíamos que algo se estaba desmoronando. Recuerdo también las caminatas largas por la ciudad, cuando el sol caía y las luces comenzaban a encenderse. Caminábamos sin rumbo, hablando de todo y de nada. Esos momentos parecían eternos, y sin embargo ahora los recuerdo como instantes fugaces, como destellos que se apagaron demasiado pronto. Hubo tardes en las que cocinábamos juntos, riendo por lo torpe que yo era al cortar las verduras o por lo mucho que tú insistías en seguir una receta al pie de la letra. Esos gestos simples, esas rutinas compartidas, eran la base de lo que creíamos que sería nuestra vida. Y aunque ahora parecen tan lejanos, todavía puedo sentir el calor de esas risas en mi memoria. Después de aquel silencio en la mesa, todo empezó a sentirse distinto. No fue un cambio inmediato, sino una sucesión de pequeños gestos que revelaban que ya no estábamos en el mismo lugar. Las llamadas se hicieron más breves, los mensajes menos espontáneos, las risas más escasas. Y aunque seguíamos compartiendo momentos, había una distancia invisible que crecía entre nosotros. Recuerdo una tarde en la que caminamos juntos por el parque. El viento movía las hojas y los niños jugaban alrededor. Tú me hablaste de tus planes, de tus sueños, de lo que querías construir. Yo te escuchaba, pero en mi interior sentía que ya no estaba incluido en ese futuro. Fue una sensación extraña, como si estuviera presente físicamente, pero ausente en la visión que tenías de lo que vendría. Intentamos luchar contra esa distancia. Nos repetíamos que era solo una etapa, que el amor bastaba, que todo volvería a ser como antes. Pero cada intento de acercarnos parecía empujarnos más lejos. Era como querer sostener agua entre las manos, cuanto más apretábamos, más se escapaba. Y entonces llegó el día en que lo entendimos sin necesidad de palabras. No hubo gritos, no hubo reproches. Solo una mirada compartida, un silencio que decía más que cualquier frase. Supimos que no íbamos a llegar. La despedida fue tranquila. Nos abrazamos, nos agradecimos, nos deseamos lo mejor. No hubo odio, no hubo culpas. Solo esa tristeza serena de aceptar que algo que parecía tan seguro, tan inevitable, no iba a suceder. Durante mucho tiempo me pregunté qué había fallado. Revisé cada conversación, cada decisión, cada gesto. Busqué errores, señales, motivos. Pero al final comprendí que no había un fallo concreto. Simplemente, no fue suficiente para sostener un para siempre. Hoy, cuando pienso en nosotros, no siento enojo. Siento nostalgia. Una nostalgia que no me hiere, pero que me acompaña. Porque hubo un momento en el que todo parecía encajar, en el que cada pieza estaba en su lugar, en el que el futuro se veía claro. Y aunque ese futuro nunca llegó, el recuerdo de esa claridad sigue siendo valioso. A veces me pregunto cómo habría sido nuestra boda. Imagino la música, las flores, las sonrisas de quienes nos acompañarían. Pienso en los viajes que soñábamos, en la casa que describías llena de luz, en las rutinas que yo imaginaba tranquilas y seguras. Es un ejercicio extraño, porque sé que nunca sucedió, pero en mi mente esas imágenes tienen vida propia. Son como fotografías de un álbum que nunca existió, pero que igual me gusta mirar de vez en cuando.
También pienso en lo que aprendí. Aprendí que el amor no siempre basta, que la estabilidad no garantiza eternidad, que las certezas pueden desvanecerse. Aprendí a valorar los momentos pequeños, a reconocer la belleza en lo efímero, a aceptar que no todo lo que parece correcto es necesariamente el camino. Y aunque hubo tristeza, también hubo gratitud. Gratitud por los días compartidos, por las risas, por los abrazos, por las conversaciones largas en las que parecía que el mundo se detenía. Gratitud por haber estado tan cerca de algo tan grande, aunque al final no se concretara. Hoy camino distinto. Llevo conmigo esa experiencia como una huella, como una marca que no se borra. No me define, pero me acompaña. Y cuando veo parejas que hablan de planes, no siento envidia ni dolor. Siento una especie de ternura, porque sé lo que significa estar ahí, en ese lugar donde todo parece posible. A veces, incluso, sonrío. Porque aunque no llegamos al para siempre, tuvimos un mientras tanto que fue real, que fue nuestro, que dejó memoria. Y en ese mientras tanto hubo amor, hubo verdad, hubo vida. Recuerdo noches en las que me quedaba despierto, pensando en lo que habíamos sido. El eco de tu risa, la forma en que me mirabas, los planes que dibujábamos en servilletas. Todo eso sigue vivo en mí, no como una herida, sino como un recuerdo que me acompaña. Y aunque sé que no volverá, me reconforta saber que existió. Porque a veces el amor no falla, simplemente no alcanza. Y aceptar eso es también una forma de crecer, de aprender, de seguir adelante. Eso es todo, amigos, espero les gusten mis historias, no olviden suscribirse, dar me gusta y compartir para que YouTube lo recomiende a otras personas. Nos vemos la próxima.